né derrière elle, debout, sans elle, de Catherine Andrieux. Il fallait bien que je naisse derrière elle, 15 années de retard, cousues à ma chair, comme une offrande tardive au silence. On m'a déposé tout contre son ombre, déjà souveraine. Ma sœur, mon avant-monde, mon avant-moi. Elle n'était pas une sœur, elle était mon ciel fermé, ma loi verticale, ma lumière rationnée. Petite, j'épiais ses pas derrière les portes closes, j'écrivais son nom sur la buée des vitres, pour qu'il reste collé à mes pommes, comme la promesse qu'un seul amour puisse absoudre toute solitude. J'avalais ces sourires rares comme on boit la pluie après la fièvre, persuadé qu'en la désirant plus fort qu'elle-même, je méritais sa clémence. Quand elle se détournait, je me faisais coupable pour que sa sévérité ait un trône où s'asseoir. J'ai grandi, penché vers son silence, comme une tige famélique vers une aube qu'elle n'a jamais donnée. J'ai limé mes rires, j'ai enterré mon tumulte sous ma langue, convaincu que se soumettre, c'est être sauvé. Je pensais que si je saignais de moi-même, je la priverais du plaisir de me blesser. Mais on ne désarme pas la louve, sous sa peau douce, s'écrouveiller. Elle me préférait statue, immobile, raisonnable, lavée du feu. J'étais incendie. Elle a craché ses jugements comme on souffle sur des braises pour qu'elle meure sans spectacle. Ces mots, c'étaient des morsures arrangées pour paraître justes. L'épine déguisée en conseil, la morsure donnée comme une preuve de supériorité. Et moi, bête offerte à sa meute, j'ai continué à croire qu'en aimant le poison, j'en ferai un remède. Je porte ce fil que la chair oublie, mais que l'âme retient. Dans une autre nuit, elle fut peut-être l'enfant que j'ai quitté, ou le roi de cendres que j'ai trahi. Je la sens encore tissée dans mes nerfs, chaque rancune, chaque pique, chaque ombre qu'elle jette sur mon nom est un caillou de plus sur ma route vers moi-même. Il faut traverser cette nuit pour en extraire la clarté. Elle n'a pas voulu mon envol, elle a voulu ma docilité. Mais ce qui se soumet ne meurt pas toujours. Parfois ça se réveille, ça se redresse, ça brise la laisse. On ne peut exiger l'amour sans semer l'envie. On ne peut dompter une fièvre sans qu'elle cherche un jour un ciel ou brûler sans fin. Alors je rends tout. Je dépose la couronne, le mensonge d'être sa chose précieuse, le droit qu'elle avait de me juger. Qu'elle garde sa louve, ses murailles de soupçons, son écuelle de jalousie. Moi, je défais mes poignets, je rouvre ma gorge, j'accueille à nouveau la fièvre qui m'avait fait naître. Elle peut rugir contre mon absence, réinventer mes silences en trahison. Je m'en vais plus nu que jamais, intacte dans ma brûlure, légère, de n'avoir plus à me faire pardonner, d'exister hors de ces murs. Elle peut dresser ses jugements comme un tribunal muet. Je ne suis plus à genoux devant sa loi. Je ne la hais pas, je ne l'adore plus. Je ne porte plus le joug qu'elle croyait m'avoir soudé à la nuque. J'avance, trouée mais souveraine, vers une aube qui ne lui doit rien, une aube qui m'écrit sans son fiel, sans sa peur, sans sa main sur ma bouche. Je m'appartiens, et je ne plie plus la nuque.